Amen. star we see, and all the songs we sing of shepherds on a hillside, of goodwill and peace, the lights on every tree, and all the gifts we bring. In every part of Christmas, we'll see our King. For he is the light that shines from the star. He is the shepherd watching over us all. And he is the peace that wise men still seek. A Savior born that we might live. He is the gift. Hope and joy and strength he offers all our days. Pure and perfect blessings, all wrapped in his grace. And when the lights come down, the moments disappear. But he who gives us everything will still be here. For he is the light that shines from the star. He is the shepherd watching over us all. And he is the peace that wise men still seek. A Savior born that we might live. He is the gift. A Savior born that we might live. He is the gift. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. And man will live forevermore because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a King was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a Santos family, Edward Timog and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Eligio Angeles Jr. and family, April Ann Cambronero and family, Almario Juan and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Johnny Galang and family, Lourdes Macapagal and family, Irene Rivera, One Pine Medical Drug and General Merchandise, Jocelyn Noble and family, Jesus Roque and family, Alexander and Arlene Rodriguez and family, Danilo Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Rico Sabado and family, Anthony Fernando, Bien and Shane Rivera, Eufrosina Yumul and family, Lorna Pineda and family, Lolita David and family, Brian Cruz and family, Pasensia Timog and family, Petronila Mansbridge and family, Zenny and Remy Mercado and family, Emmanuel and Marlene Puno, Marilyn Puno, Margarita Pineda and family, Marife Rivera, Moises Niño Pineda, Mara Clara Fatima Cambe and family, Mr. and Mrs. Romeo Nuki, Carol De Jesus, Riva Javier, Mrs. Corazon Dumandan and family, Mr. and Mrs. Donato Dumandan and family, Mr. and Mrs. John Kevin Castro, Mary Grace Yap, Lourdes and Ronnie Dueñas, Robert and Janet de la Cruz and family, Lisel Soto, Sofia Obmerga, Mikay Obmerga, Rowena Soto Dingal and family, Melanie Mark Dingal, para king birthday nang Jesusa Bungay. Birthday, Esther Soto. Manalangin tamu mu naman para king special intention da ri Abelardo and Lourdes Silo, Ornel Terrado, Janet Terrado, Orginel Terrado, Ronald J. and Niza Yumul, Rochelle Manalastas, Pauline Daniel Manalastas, Richard Samuel and family, Croce family. Para karing malagwang kapaldanan da ri Rogelio Taguinod, Emerita Amnan, Peter Meyer, Adoracion Manalo. Para karing kapatad tamung meangu na bie, mipainawa no ngan sana king alang anggang kapayapan ding kaladua da ri Isabelita Bienvenido, Victorino Capili, Beatriz Mutuk, Ernesto Supan, Honabi Swing Pineda, Honorio Swing Pineda, Eric Roque, Leonardo Reynaldo Macapagal, Bernarda Dipna Macapagal, Bernabe Seferino, Eufrosina, Nicasio and Alejandra Duya, Presi Carreon, Felix and Beatriz Nicdao, Lourdes and Jonis Escoto, Pasiano Alegria, Jeffrey Abraham, Lucia Lennon, Juliana Silverio, Francisca Soliman, Pedro Artemio, Benito Sr., Benito Jr., Cornelio, Gertrudes, Narcisa, Carmelito, Lourdes, Felix, Jose Timog Jr., Stephen Mansbridge, Marilu Eduardo Bungay, Lorenza Filomeno, Benigno, Adelaida Ocampo, Victoria Macapagal, Rogelio Soto, Marvin Dingal, Raymundo Mateo, Simo Soto, Natividad and Manuel Dingal, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. Taimtim, pamakiramdam, magkanta, makiabe, makibat ne pu. Itang kekatang introductory rite, magmisa ya pu keng processional, ne pu. Solemn processional, kaybat pamangurus, pamamuge, kaybat ita na pung layunan kanita. Kabang balamu mo, sasadya taya ing kekatang sarili king pamanising kasalanan, itang ausan tang Confiteor, miyabie pu ita. Kabang sisian tala ing kasalanan tamu, tangalan taya, ing sidya da pu ring kekatang kayanakan ing layunan, da ring Maria ampong Jose, a sidya da ring kekatang kayanakan, masasaglawe king kasalukuyan a panaun. Kayari na pu nita itang Gloria, ne pu. Makapatda la pu resolu anggang Ligaya. Nya pin medyu pibatan tang bagya, ne. Pero ding electric fan, maksindi naman. At kaybat kanita pu, ya pin ing Gloria, ing solemneng pangabait na ning Ginu tang Jesucristo. Kaybat pamuklat a panalangin, ding pamamasa, dalit a pakibat, kanta ya pu ing dalit a pakibat, pati na retang bersikulo, makiabe tamu king pamagkanta, ne pu, pati retang salamat, mipuri ka, makanyan. At kaybat pu ing Aleluya, Ebanghelyo. Kaybat ing Ebanghelyo, ing homilya. Uling atin na pung, atin tang reflection king kekatang pamaglayunan, ini makayang makaba ing kekatamu pung homilya. Kaybat ing pamipasiag king kasalpantayanan, sasalpantaya. Ketang dake na ketang mibait ya kang Santa Mariang Birhen, siklaud ta pa mu, ne? E ta ituloy-tuloy pa mu. Siklaud ta pung mapilan a pinandit, pigunaman ing pangabait ning Ginu tang Jesucristo, kaybat sundutan ne pu kanita. Kaybat pu ing panalangin pangmalda. Kaybat ing liturhiya ning Eukaristia, offertory, ing pamagsadya karing ain, kaybat pu santo, kalupa na ne pu ing dati kanita. After communion, deng kapasalamatan misambit la la pu, ne? Medyu mantabe tamung bagya uling, siyempre, kekaba na ning kapagmasusyan tamu, deng kekatamu pung sinaup pasalamatan la. Dakal pung salamat, makiabe ta pung solemne kaniti. Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Balayan ning Dios, isadya tala ring kekatamung sarili, ban salubung king panyatang ning Ginu anting tau. Talakad ta pu at ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya, kapayapan, at lugud ning Ginu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kapatad, kaniting banal a kabengian, makatipun tamu anting balayan ning Dios. Megsadya ketang panaun ning Adbyento, migunam at pigkapilitan magbayu. Makapadurut tamu king karalumduman, Pahiwatig na king dalumdum manaya tamu ketang maulang kapalyarian ning umpisa ning kekatang pangakabus. King pangabait ning Talapangabus, mipasyag ing mayap a balita ning kaganapan at katuparan ning pangaku ning Ibpa. Sasadya tala pu ngeni ring kekatang sarili kaniting misteryo, manyawad pakalulu karing e ta pa pamagsadyang tanggap king mengabus. Kekata lang sisian ding kekatamung kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangakabus ning kasalanan, bie na sana ing bie alang angga. Amen. Lukluk tamu pu. Tahimik taya pung tangalan ngeni, ing sidya da ring kekatang kayanakan, ing pamaglayunan dari Jose at Maria, a mayakit mu naman king kasalukuyan tang panaun. salung, tigip sa tua, kamag-anak na nagdiwang, sasabsaban nung unang Pasko. Ma, muli kang maranun ne, sabe tang mangan. Awa, anak. Sa pag-awit muli ng himig Pasko, nagliliyab sa paghahangad, makabiling kayo sa gabi ng Pasko. Sa ala-ala'y magkasama tayo. Hay, Pasko na naman! Aldo na naman ning Pasko. E ku la man akayabe ding pamilya ku. Bakit naman? Dapat pin istung Pasko, abe-abe tamung mipapamilya. Tutu ita, sayang ing nilaga ampong ginogo nang ale ubeng ima. Mayap a pin ikayu, makanyan mu ing problema yu. Bakit pu wari? Nanung problema yu? Care to share? Kasi naman, aldo ning Pasku, magobra ku. E ke man lang akayabe at akayagnan mangan ing anak ku king Noche Buena. Ing asawa ku naman, alayu, atyu abroad. O, ita naman pu pala. Dinan nang chocolate. Size 7 ku pu. Shh! Stu na, e ko mainge. Seryoso ini, guys. Bakit late ka na naman? Kasi naman, ing boss ku, e na ku payagang muli agad. Meg-overtime ku tuloy. Yaku pin, paluba na ku. Paskung Pasku. Yaku man, lungub ku. Sayang ing sweldu. Double pay ya ita. Ay, tara na. Kaproblema yu? Mayap a, muli ta na. Saktu, Noche Buena na. Kay lamig na ng gabi sa ilang, habang ang bituin ay nag-aabang, giliw ko sa aking sinapupunan, kay lapit mo nang isilang. O yan, atin tau. Tara, mangutang tamu. Tara, lapitan tala. Mayap a beng, malyari kami pung mangutang? Nanu pu ita? Malyari kami pung salangi kekayu? Kasi ining asawa ku, kubuanan na na, malapit neng manganak. Pasensya na pu, mamalagwa kami. Noche Buena na, panayan de na kami deng pamilya mi. Makisabi kung mayap, kabuanan ku na, malapit na kung manganak. Saupan ya kami. Pasensya na pu talaga, mamalagwa kami. Sige na, saupan yu kami, malunus ko kekami. Anggang malati ya ing espasyu, malyari na kami. E yu pu dimdam ing sinabi mi. Tara, mangutang tamu. Tara, lapitan tala. Mayap a beng, malyari kami pung mangutang? Nanu pu ita? Malyari kami pung salangi kekayu? Kasi ining asawa ku, kubuanan na na, malapit neng manganak. Pasensya na pu, mamalagwa kami. Noche Buena na, panayan de na kami deng pamilya mi. Makisabi kung mayap, kabuanan ku na, malapit na kung manganak. Saupan ya kami. Pasensya na pu talaga, mamalagwa kami. Sige na, saupan yu kami, malunus ko kekami. Anggang malati ya ing espasyu, malyari na kami. E yu pu dimdam ing sinabi me. Mamalagwa kami pin. Ala na kaming oras para kekayu. Manton kong aliwa, dakal pa ken. Tara na, tara na! O sinta ku, nanung malalyari kekata? Makanyan na la ba ring tau ngeni? Diyos ku, saupan mu kami. E mi na balu ing gawan mi. Saupan mu kami. E kami gaganaka, Maria. Manakit kata ding taung maganaka. E na kata pabren ning Ginung Diyos. Malugud ya ing Diyos. Atin bale malapit ken, makwalta ya at makapangyarihan. Siguradu ku saupan na kayu. O ini pu, ditak a pamangan. Makasaup king kekayung pamaglakbe. Pasensya na kayu pu, ini mu pu ing asaup ku. Salamat king saup mu. Maragul nang bage iti. Pagkaluban na ka pa sang grasya ning Diyos. Oy, Ta, kasanting a bale kanita. Apin na siguru ini ing amanuan da. Tara, lumapit kata at makisabi. Ala yatang tau? Manaya tamung bagya, e tamu masisira lub. Ninu ikayu? Nanu ita? Nanung gagawan yu keni? Malyari kami pung makisabi. Manuluyan ke pu sana, anggang ngening bengi mu. Ining asawa ku, kabuanan na na. Malapit neng manganak. Ay, aliwa ya ku ing kukutnan yu. Aliwa ya ku ing mikabandi keng bale. Malyari mi ya pung akasabing mikibandi. Kapamu ausan ke, ken kayu pu, e ko palulub. Sana saupan na kata. Sana ini na ing maganakang taung panayan ta. E kami minalub, Maria. Mapamakalulu ya ing Ginu. Malugud ya ing Ginu. Apin na ba ren deng panayan tamu? Aliwa pa pu. O ninu ren? Ninu ikayu? At nanung kailangan yu? Mayap a bengi pu. Mawalang galang na pu. Malyari kami pung salangi kening bale yu? Benging-bengi, mangulu kayu. Ali malyari. Atin kung panenayan importanteng bisita. Mas importante ya pa kekayu ita. Makisabi kami pung mayap. Ining asawa ku, kabuanan na na. Malapit neng manganak. Ing kasakitan mi, e mu na intindian. Ing kekaming anak, yang keka nang isipan. Sige na pu, malunus na kayu. Makisabi ke pung mayap. Ali pin malyari. Balakwan mu na la ren. Datang ne kanyan ing kanakung bisita. Pota, dasan na la pa. Sige na pu, mako na kayu. E pu talaga pwede. Makisabi kaming mayap, anggang ngeni mung bengi. Malunus na kayu. E ko pa meko? Anggang ngeni mung bengi. Makisabi kaming mayap. Malunus na kayu. Kasyas yu buntuk? E ko makaintindi? Ala kung panaun kekayung patay gutum. Atin kung panayan a bisita. Sulung, mako na kayu. Nung e ko pu bisa, e na bali, e yu kami mu pu sana lalatyan. Kalulu kami mu at pulubi, atin kami ring pusu at pakiramdam. O, ini na pala ing panenayan kung bisita. Keni at malaus ka. Apin na reni reng pisabi ta? Awa, kupletu la ren. Ninu retang adua atyu keng kilwal nandin? Ala, kobran mu reta. E mu intindian reta. Ini importante kekata. Dening pera, ilang mas maulaga kekatamu keti king yatu. Pabren mu ren. E ka malunus karela? Ot malunus ku? Ala no man asaup kanaku. Ika talaga ne. Tara, lungub tana at misabi. Dinan da ka king parti mu. Nung bisa ka, keni na ka naman matudtud ngening bengi. Masakit ing makanining bie nung ala kang sikanan at kwalta. Tara na, kanakung kaluguran, atin ta pang akit aliwa. Mapagal ta man at magkasakit, dapot isundu tamu ing pamagsikap para ipaglawe tayang lugal bang ibayit. Jose, tara na't maglakbe katang pasibayu ing dapat yang tukyan. Pag-asa tamu, e ya tau ing saksi, nune ing Dios mu. Ginung Dios, Ari ning yatu, dakal a lian tindian ing tiwala mi keka mu. Gawan mu ing kabrian mu para king kekang anak, O Ginu. Tiwala keka mu, O Ginu, makasadya kaming anak mu. Tiwala keka mu, O Ginu, makasadya kami, gabayan mu kami. Ginu ko, saupan mu kami! Patawaran mu kami karing kasalanan mi, Ginu ko! O Dios ko, iligtas mu kami king dilubyung ini. E mu talaga atasa ing panaun? Wa pin ne, antimo kanini, mipakanyan tamu. Makananu tamung mibangun pasibayu? Magpila ta pung masalese para king relief at pamangan yu. O ini na ing pag-asa tamu. Karin, malyari mu neng ibait ing anak na ning Ginu. Aliwa ba reta ring menyad saup kekatamu? Tara, lapitan ta la. E ku bisa. Magpakumbaba na ka. Makanyan na ing malalyari kekatamu. E na ka magmatas pa. Patawaran yu ku pu nung e ra kayu apasilung king kakung bale. Ngeni, ing bale ku, mewala ya pauli ning bagyu at albug. Ring kayamanan ku, mewala ngan. Mapang penyaup ku na la mu ding perang atin ku. Ala na kekami ita. Ali na kami manmananam sukal a lub. Keni pu, malaus kayu. Pagdamutan tamu ing bibie rang pamangan. Menakit na kami ngening asilungan mi. Keni, abait ku ne ing anak na ning Ginu. Layun ay panaun pinagpala, pinagyamanan a pisakaduka, na wala nang iyasang gintu at pilak, na wala nang lakas ang sandata at tabang. Pagkat isang sanggol sa atin pinagkaloob, ari ng sansinukob, noon pa man ngayon, at ang kanyang pangalan ay kapangyarihan, at ang kanyang tahanan ay kapayapaan. Mingit dang 2,000 banua ing milabas, inyang i Maria at Jose maglayunan la. Ibait de ing anak a lalaki at i Jesus ing kekatamung talapangabus. Kambe na ning kekatang pamagsadya king kekatang sarili, ing Dios pin tangalan taya kaniting karalumduman, sunlag naman ing bayung sala. Kekatang tangalan ngeni, ing panyatang na busal tamu ning Dios a mibait antimong tau, busal tamu. Gloria in excelsis Deo. Palakpakan taya ing Ginu a mibait, busal tamu. Talakad tana pu. Magkanta tang masikan. Talakad ta ngan. Please stand. Kita mu ngan. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Palakpakan taya ing Ginung Jesucristo, ing kekatang Mesias, a mibait karing balang pusu tamu, mangga man kapilan. Amen. Misan pa, palakpakan taya ing Ginu. Merry Christmas to everybody. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, banwa-banwa pamatulan mu kami king maranun ming pamagmasusi king kaligtasan mi. Nung makananu mi yang matulang tanggapan ngening bugtung mung Anak, antimong tagapagligtas mi, makanyan mi mu naman sanang ayasahan tangan mipnung kapanaligan. King ing Ginu ming Jesucristo a Anak mu, datang ya antimong talapangabus. Ya ing mabibie at magari kagumot ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalumduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknangan king labuad a kilaputan ning pisak a kasing dulum ning kamatayan, miyaslagan la king sala. Degul meng lakwas ing bansa, digdagan mung lalu ing tula na. Matula la king arapan mu, antimo nung makananu lang matutula ring tau king panaun ning pamamupul. Antimo nung makananu lang magsaya ring migwagi ning pirake-rakayan da itang asamsam dang pibandian. Pablasang ing paud a pupusanan da, ing tambayuk king pagora, ing pamarug ning manalipus ta karela. Pawa mu la ngang sinintang deti, kalupa ning depatan mu kanitang panaun na ning Madian. Pablasang ding sablang botas da ring makigera a mamarap king labanan, at ing sablang susurud da king daya mimansahan. Matapug ampon matampus ngan king api. Uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak. Ing metung a anak a lalaki mipagkalub ya kekatamu. Mipatung karing pago na ing pamanibala. Anti ya keni ing lagyung ibie ra keya. Makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Maleparan ampong laganap ing pamagari na, busal ning kapayapan a alang kapupusan. King trono nang Aring David at king kayarian na. Patatagan ampon patibayan ne king pamanukum nang e mangabiran at king pamamakatuliran na. Manibat king kasalukuyan anggana king kapilan pa man. Ing masigasig nang lugud ning Ginung lubus mayupaya, daptan na at daptan na iti. Ing amanu ning Ginu. King aldo iti mibait ya ing Anak, Tumulala ding pusung sasyo, dinatang ne ing panayan ning tau, i Jesus ngeni mibait. Samban ya, samban ya, samban ya. Aleluya. Yang Talapangabus at Dios tamu. Aleluya, aleluya. King Dios ligaya ngan alang kapupusan, kapayapan king taung kaluguran na, kapurian, kapasalamatan, alang angga ing lugud na ning Dios. Itamu ngan pu magkanta tamu. King aldo iti mibait ya Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus a Dios tamu. Emanuel, ing Dios busal tamu, pigdamut na ing bie pakakalulu, ban kapnuan ing kakaluluan, karing kalam manibat king Ibpa. King aldo iti mibait ya ing Anak para kekatamu. Aleluya. Yang Talapangabus a Dios tamu. Aleluya, aleluya. Lumapit kang alang pikakunuan, bayung bait, Anak ning Dios lawan, lugud ding pusu kaya iampang, alang kalupa ing lugud na ning Dios. Para kekatamu, aleluya. Yang Talapangabus a Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Ing Dios lintad na ing lugud ampon ganaka na, para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na ya ing mumutus kekatamu, ba tamung painggulutan ing marok a pamibiebie at ing mayatung pamitaning sarili, at mibiebie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangal at kabanalan keti king yatu. Kabang panenayan taya itang mapalad a aldo, datang yang mitmung kaligayan i Kristo Jesus a Dios tamu, a maula at talapagligtas. Dinau na ing sarili na antimong sakripisyu alang-alang kekatamu, ba na katamung atbusan king sablang dewakan, at gawa na katamung metung a bansang malinis a maging sarili nang balen, at ala nang pag-imbutan, nune mu ing makarapat king mayap. Ing amanu ning Ginu. Talakad tamu. Ligaya king Dios king kamatas-matasan a banua, at king labuad kapayapan karing taung katula na. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Mepalyari karing aldo reta, ing Emperador Augusto mipabalyang kautusan karing sablang memalen ning imperyo king palista ra ing karelang sarili para king census. Iti ing kamumulan a census a merapat kanitang i Cirino, yapin ing gobernador na ning Siria. Inya ing balang metung minta yang palista king kayang sariling balen. Minta ya naman i Jose ibat Nazaret, Galilea, painturu karin Judea king balen nang Haring David a miyaus Belen. Pablasang ya metung yang palipi ning pamilya na ning Haring David. Meko yang migpalista kambe nang Maria, a makatangunang mikasal kaya at mialdo na. Kabang atilug ha ring Belen, miras ing aldo ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing anak nang lalaking pangane. Binalut ne karing lampin, at kinera ne king lalabangan. Pauli na ning ala nang lugal para karela king pipaglayunan. Ketang dane nang ita ning Judea, ating pastul a magpuyat magbante karing karelang kawan. Kabud-abud ing metung anghel ning Ginu pepakit ya karela, at ing ligaya ning Dios sinlag karela. Tiblan no ning maragul a takut. Dapot ing anghel ngana karela, "E ko tatakut, uling pablasang atyu ku keti. Pagdala ra kong mayap a balita a makaibie maragul a tula karing sablang tau. Uling king aldo iti, king balen a tibuan nang Haring David, mibait ya para kekayu ing Talapagligtas, ya pin ing Kristong Ginu. O ining maging tanda para kekayu, akit ye ing bingut a makabalut karing lampin, makakera ya king metung a lalabangan." At kabud-abud kambe ning anghel, linto la ring e mabilang-bilang anghel ning banua, pupuri king Dios, at ngara, "Ligaya king Dios king kakatas-katasan a banua, at king labuad kapayapan karing taung keyang katulan." Ing mayap a balita ning Ginu. Mipuri, mipuri, mipuri ka, O Ginu. Ding amanu mu dimdam mi la. Aleluya, aleluya. Itamu ngan masikan. Mipuri, mipuri, mipuri ka, O Ginu. Ding amanu mu dimdam mi la. Aleluya, aleluya. Kaniting masanting a kabengian ning pangabait ning Ginu, palakpakan tayu pa ing Ginu a mibait busal tamu. Merry Christmas to everybody. Merry Christmas po. Arapan ye na mu reng siping yu, banta lalu tang migiseng, sabian ye na mu, "Merry Christmas, kapatad." Sabian ye na, greet ye la reng kasiping yu. "Masaya ku kayabe da ka ngening bengi." Sabian yu karela, "Masaya ku kayabe da kayu ngening bengi." Palakpakan tayung pasibayu ing balang metung at metung. Merry Christmas pasibayu pu kekayu. Nakatapu karakal, anggang ketang kalulualan, nandin linabas ku karin, ay sapak tang sapak, ne? Nya pin, salamat mu rin karing memahala o magsadya kaniting kekatang kapagmasusyan, e na pu kasanting na kalagu, ne? Ing kekatang kapagmasusyan. At mikompletu na ing kekatang kapagmasusyan kaniting Pasku. Neng Pasku, mikompletu ya ing pamilyang Kristiyano. The Christian family is now complete, ngana. Kanita, ating metung a pelikula, isip-isipan ke pu, ne? Aliwa naman i Forrest Gump, "You complete me," ngana nitang katagana, ne? Aku lang ne, bukas sabian ke kayu. Nanu ing makakumpletu? Makananu mung asabi na kumpletu na? Ay, siyempre, nanung kulang, migaganap keng kulang. Nung migsadya kung fruit salad, atin ka pung fruit salad sinadya? Siyempre, atin yang fruit cocktail yan, e. Atin yang cream. Pota kulang ya cream, ay e pu makayang manyaman, e. Potang miyugne-yugne ya lasa, kumpletu ya. Makaya mu naman, migsadya kang lechon, migkulang ing sarsa. Detang tauli, makananu ing kayang lechon nung ala ing sarsa, e ya kumpletu. Kasi bian ya ing lechon kanita, ning kayang magdala ketang sarsa, ne? Atin kong manyaman a sisig. Ay, isung at sisig, pangabengi, nang pantanan mu, pa ya kumpletu, beer, drinks, kumpletu ya kanita, ne? Keng pamilya, kaluguran kung kapatad, kumpletu tamu potang atin na ko bale, potang atin na kong kotse, o dakal a pera, ali, potang miyabe-yabe tamu, kumpletu na. Kaya, itang kantang Pasku na kaburi kanita, o neng liturgical, ne? Ang Pasko ay kay saya, Kung kayo'y kapiling na, sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo pa, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa iyo sa araw ng Pasko. Stune pa kanita, potang muran, kasanting ing panaun. Stune pa kanita. Buri ke pung kanta kanita, kumpleto yang panayan tamu, potang magpasku, kumpleto tamu, ne? At agyang malaut la, agyang deng kapatad ku ating minuli, salamat, ne? Deren deng pamikatagun ining Pasku ngayan, miyabe-abe. Agyang kareng panulu, aliwa mu kanu ing sentrum, incomplete. Maralas taya namang daramdaman kareng tau. Kompleto ne ing bie ku nga mu, ne? Kompleto ne ing bie ku nga mu. King malsinta ngana deng maglolo, akit me pa ing bubung na ning kekang palsintan, ay, kumpleto ne ing bie ku nga mu, ne? Ing patingapun ku nga mu, agyang ita pang bubung ya pangikit mu kanita. Ima, kaybat nang kapagalan ing kayang obra king bale, at kaybat nung ilben ding kayang telenovela, a kayang ilben, kumpleto na ang araw ko, ngana, ne? Deng drivers, kaybat ding patingapun na atipun ing pag-boundary da, kumpleto ne ing aldo ku, ngana. Mikumpleto ing pamilya, mikumpleto ing Noche Buena, kaniti miyabe-abe tamu pota, uling sana pin mikumpleto tamu bilang pamilya. Mikumpleto ing simbang bengi, pagmasusyan ta ning Kapaskuan, ing mibait a anak, ing mengumpleto king pamilya nang Jose Maria. Ala ne pu itang Advent wreath, ne, itang kandilang Adbyento, ini nang kandilang Pasku, yang atyu kening misalangyan ngening aldong iti. Salamat ku kang pamanimunan Mr. and Mrs. Florentino Mercado, kaniti. E, makayang mepansin uling ning terak da reng anak, ing kekatang papansinan, ne? Ampo itang kera na keta ning kekatamung Ginung Jesucristo, ne? Ing amun, isundu yang kumpleto ning bie tamu, ing bie tang kasalpantayanan. Panuntunan ta ngan ing ganap, ing migbie kumpleto. Salamat ketang panunuluyan, ne? Asidya da ring kekatang anak, kagaling da pu reng anak tamu, ne? Maka-discover tamung talents. Palakpakan ta na pa mu reng meg-perform ketang panunuluyan, ne? Salamat. Neng kayti mung technical difficulty, pero, ay, kagaling da, ikit ku. Agyang ilben ku lang misan, meme kung comment kaybat. Tuken da naman itang comment ku. Salamat, agwa da, ne? Ketang panunuluyan, aging panandareng itamu, potang e do atanggap i Maria ampong Jose. Balamu mo, ing maragul a misteryu, a marapat, a mayap, a mibie king metung at metung, potang e ta la atanggap ding kayabe tamu. Kanita pu, mikakaproblema. Ketang layunan, for example, detang young professionals. Misulung no mu king bie ra, manyad la saup di Jose at Maria, ay, uling ating makasariling bie, dakal la mu kanu obra, busy la, e do pinsinan, e do sinopan. Makaya mu naman, potang ing sarili mu, ya mung balu mu. Ala kang pakialam kareng aliwa. Ngeni pung banuang iti, mig-focus tamu king corruption, kareng flood control scam, ne? Pati massive corruption. E taya apatuluy ning Dios king bie tamu, potang balu tamu ing sarili tamu. Salamat karetang reflection a binye yu, deni ila reng pigugunaman tamu, ne? Keng pamilya, actually, metung a simbang bengi, metung kung topic o tema, ing pamananggap. Anggang e ta mipapananggap, e ta makalugud malalam. Tanggapan ing balang metung at metung. Agyang makaya mu naman king Ginu tang Jesucristo, e ta abitasa ing pamagkulang da, nung e ta magbalik a lub ketang kekatamung Confiteor, king kekatamung pamanamin karing kekatang kasalanan, at lalung-lalu na, potang makapagbalik ta lub kaya, mikumpletu ya ing pamilya na ning Dios. Emmanuel, God is with us. He completes us. Because Jesus, God, our Emmanuel, comes in our life. Yang makiabe king kekatamung pamilya. Nya pin, ing maragul a hamon pu king kekatamung bie, potang mipapananggap tamu, kalupa na ning pamananggap kari Jose at Maria, mibait ing talapangabus king balang metung at metung. Another second major point, para kanaku nanu ing metung, nanu ing Pasku, atin la kanung kitnan, metung a anak, nung nanu ya kanu ing heaven, nung nanu ya kanu ing banua. Heaven is like a long and loving hug of God. Isa itong malapad at mapagmahal na yakap ng Diyos. Para kanaku makanyan naman ing Pasku. Ya pin ing Dios, kinaul na ing katangian tamu, king kekatang pangatau. Kinaul na katamu ngan, God embrace us. Karing kekatang banners, John chapter 1, verse 14, "And the Word was made flesh, and He dwelt amongst us," ngana, ne? At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau, at mekisaup ya kekatamu. Kinaul na katamu ning Apung Ginu, king kekatang pamibie-bie, at oyan ing Dios, nanu't nanu man. Alang malalakwan, alang milelele king Apung Ginu. Lawen ye pu ing Belen, ne pu. Deng original a Belen, malualas la. Atsu la ngan karin, ne? Siyempre, Mama Mary, i San Jose, deng babaung alimum, pastul, ding makwaltang pantas, o atlung hari, ding mapagmabang pengari, ding animales, ding angeles, ding taung ating mayap a pilubluban. Agya retang mapamili, siguru keng retang makipagmarites mu kanita, makiusyoso mu karening miasawang Jose ampong Maria. Everybody was included and God embraces all unconditionally. Ing kanung metung a anak, dapin mikutnan ya, kitnan ne nanu ya kanu ing heaven. Metung ya kanung maragul a kaul na ning Dios. Kailangan ta ngan pu ing kaul na ning balang metung at metung kekatamu. Ding psychologist, sabian da pu, we need 10 hugs a day in order to grow normally, healthy and happy. Itamu ngan, kailangan tamu ing kaul. Balu yu pu, atin kung share kekayu personally, ne? Keng mesakit kung makanyan, pero pekibatan mi ing epektu na ning celibacy, ing pamaging single, kekaming pari, mesakit ka, pero e ku pe namdaman ing magdili-dili ku, ne? Kayabe la reng pamilya, ne? Tapin atin kaul karin. Ating manese, kanaku, personally, kapatad ku. Kaybat, neng kaye, daratang ing penandit, agyu ku, pero keng isip, agyu ku, pero keng tutu, itang ulasan keng sarili ku, e ke aulasan. Imuan keng sarili ku, ating time e ke aimuan. Ay, kailangan neng imuan. Agaganaka ke maku. Kanita ku panamdaman ing kaul na, ne? Nya neng kaye, agyang agyu ku, neng kaye buri ku panamdaman itang lingap da, balamu mu antimong kaul keka, ne? Keng milabasan, penamdaman ku pu ing e ku magdili-dili, uli da reng kanak pamilya, atsu la reng mapilan ken. At ating pang-experience metung, ne? Tapung metung kung kapatad, ibat ya Canada, nyang December 8 minuli ya keti. Bana ku mung komustan, ne? Ing tutu makakera ku. Sabian ku kekaya, magmatudturan ko mu, ne? Makakera ku makanyan. Karatang na rugu, naku mu ring istorba, nung siguru excited ya, bayu muli keta karela, San Miguel. Migkera ya, kinaul na ku. Balu ku ita lude, ne? Magmatudturan ku kanita. Buri ku mu itang karanasan a kaul. Itang kakaulan da ka, makanyan, kanyaman ngaku. After some time, "Ay, atsu ka pala," ngaku, ne? "Welcome back," ngaku kaya. Ita pin, neng kai, ing kaul a ita, tandaan ya naman ing kaul na ning Dios. Kekatamu, kailangan ta ngan ya pu ita, ne? Observation keng metung a orphanage. Adwa kanung klaseng baby, detang pakanan da mu, at detang anak a parati dang kakaulan at kikilikan. Healthy la kanu at malakas dagul detang pane dang kakaulan kesa karetang padoduan da la mu. At baka mu naman, balu ye pu i John Lennon, metung kareng Beatles, ne? Berilan de yan, in-assassinate de. O, berilan de. O, nyang kai, siyempre, arakap de itang memorial kaya. Interviewan de. Balu yu, ot berilan ne kanu i John Lennon, mainggit ya kanu kaya. Uling lalaki, babai, pangaulan de. Nyang kasikat-sikatan da. Babai, lalaki, pangaulan de. Ya kanu, never na mekaranas yang kaul king buung bie na, lalung-lalu na kang tatang na. Ken ya pu daratang kekatamu, kailangan ing isip tamu neng kai, bisa tang patalan, pakiramdaman, at kaulan ing balang metung at metung. King pangabait nang Jesus, kinaul na katamu ngan, meramdam ing Dios a mapamakalulu. Detang anak a mawiwili, paburan yeng lumapit kanaku reng anak, kanaku lang kaulan ngana, e yu babawalan, benedisyunan na la. Tang anak a bulagsak, Agyang sinira ne lagyu i tata na, penyira ne ing lagyu na, magbalik yang pasibayu, sumisi ya, kinaul neng maigpit tata na, petawaran ne, ne? At kekatamu, agyang itang tulisan, nyang makapaku ne keng krus, Jesus, Ginu, ganakan mu ku, potang atyu na ka king paraiso, ngana, ngeni mu rin, mabe kata king paraiso. Keta pung pelikulang Jesus of Nazareth, pepalto de nung makananu neng kinaul Jesus i Dimas, ne pu, mikaul la karin. Ngening Pasko, panamdaman ta pu ing metung tamu mung pamilya, pamilyang Kristiyano. Iting hug at loving embrace ding kaluguran tamu. Imagine God giving you a warm and loving embrace. Potang muli ko bale, e ko pu mikekelangan ne, o panamdaman manong, o awkward, deng kai, ay, kabaduyan na nga mu, nga tamu, detang buri tang kaulan-kaulan yu la. Spread the real warmth of Christmas. Ikalat tamu ing pali ning Pasko. Panwalan tamu king pangabait ning Ginu, akit at damdaman tamu iting kaul na ning Dios. Nya potang muli tamu, potang Noche Buena, mipapangaul kayu, ne pu. Lali kong miasawa, ne? Agyang dati nang gawan, yan paramdam tamu ining pali na ning Pasko, yapin ing kaul na ning Dios. Dakal pung salamat. Merry Christmas, Happy New Year to everybody. A big hug for everyone this Christmas. Palakpakan taya ing Ginu. Mayap a bengi pu karing sabla. Talakad tamu pu ngeni, yapse taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, siklod tapu saguli, migunam king pangabait ning Ginu. Talakad ta pu. Linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete't mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, malukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, kaniting banal a kabengian, magsaya at mitutula tamu, uling mibait ing Talapangabus tamu. Manalangin tamu king Ibpa, a pepakit king alang angga nang lugud, kapamilatan ning pamitubud na king Anak nang bugtung. Ngatang manalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Para karing pamuntuk ning banal a kapulungan tamu, lalung-lalu na ing Papa tamu, i Papa Leo ka-14, ban king kapamilatan ning obra na, asundu ring kalat ing mayap a balita ning Talapangabus tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang anib ning banal a kapulungan tamu king mabilug a yatu, ban makapakirake ta king tula niting banal a kapulungan, at magsaya ampon tumula la king sala ning kasalpantayanan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang ima, ban atukyan de ing alimbawa ning Nuan a Maria, a mitmung lugud tinanggap king pungulak Kristo king bie na, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para king komunidad tamu, lalung-lalu na ring pengari ampong anak, ban ding sablang pamilya, apakamalan da ing tune nang diwa ning pamamie ampong pamidake ning Pasku, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. O Ibpa, tinubud me ing Anak mung bugtung keti yatu, tune Dios ampon tune tau. Pigaganakan mi ya iting maula mung regalu, mitmung kapanaligan mi lang lalapit arapan mu, reting pamangailangan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mu sa reting regalu king masaya nang kapiestan ning kekaming kaligtasan. Kapamilatan ning pamaksamak mi king Dios a mikatawan tau, lalu ke sanang maging kawangis na a mitatayid karing bie mi king keka. Uling ing Ginu mi mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya, dapot ngeni mayayakit yang anting metung kekami. I Kristo ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan. At tairan ing ketawan ibat king pangwale king keyang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamurian keka, at ngaming angkakanta. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, uling parati da kang kayabe king pamaglakbe mi king bie. Lalu na potang i Jesus, titipunan na kami kaniting altar ning lugud. Karin e bubuklat para kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan na man ing tinape, antimo ing depatan na karing kayang alagad. Uli nita, malan kami keka, Ibpa. Itubud me ing Banal mung Espiritu babo da reting daun, at papalirian mung akayabe mi ya ing mismung katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. At makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti, kongan minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at ing alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing anggang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya pu ing misteryu ning kasalpantayanan. At datang ya pa. Aleluya. Amen. Aleluya. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria. Kristo dintang ya at datang ya pa. Aleluya. Amen. Aleluya. Inya ngening gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan ing pepaliarin mu keng matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Leo ika-14 a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang pari, ding kekang balayan a susuyu keka. Ibpa, ganakan mu la sa ding aliwang kapatad mi a pasalamat, papanalangin, pamilyari da ri Florentino Mercado, makanyan mu rin kari Gabriel at Fe Olalia. Ding panalangin mi a mesambit la king kekaming tensyones, masakit at miyawan a bie. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Mariang Indu ning Dios, kambe nang San Joseng malang esposo, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Espiritung Banal, sablang ligaya at dangal keka, o mayupayang Ibpa, angga king alang angga. Ing Dios Ibpa tayang malugud, binye ne ing bugtung nang Anak para king kekatang pangkabus. Manalangin tang ini king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang panayan ming panyatang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka mu rin. Ipakit ta pu ngening misasan metung tangan king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oini ing Ginu tang Jesucristo, ing Mesias tang panenayan a dinatang, mibait busal tamu. Mapalad ta pu itamung sablang lalapit, tatanggap ampon sasalpantaya kaya. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing sanggol, kalung-kalung nang iyung ina. Munting sanggol, mainingning ang iyong mga mata. Batid mo bang kairaming naghihintay sa'yo? Nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo. Mga pastol sa sapsapan ay nagpupugay. Biglang hari, wala silangan ay nag-aalay. Dala'y ginto, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Munting sanggol, kalung-kalung ng iyong ina. Munting sanggol, mainingning ang iyong mga mata. Batid mo bang kairaming naghihintay sa'yo? Nananabik, nag-aabang ng pagsilang mo. Mga pastol sa sapsapan ay nagpupugay. Tatlong hari mula silangan ay nag-aalay. Dala'y ginto, kamanyang at mira. Para sa'yo, Jesus, Hari ng sanlibutan. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. At nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo, in excelsis Deo. Talakad ta pu ngeni para king panalangin kaybat ning pamakinabang. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pigkaluban mu keng panibayung bie, king pamagmasusi mi king aldo nang pangabait ning bugtung mung anak, uling ding banal a misteryo kaybat mi pa mung tinggap, ilang pamangan ampon inuman mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Panalangin karing pamilya king panaun ning simbang bengi at Pasku. O malugud a Dios, kaniting banal a panaun ning Pasku, aduan mi keka ing bendisyunan mu la ring sablang pamilya. Mananu na sanang ing pangamakabuklat na pilubluban Maria, yang maging inspirasyun mi, ban ibili mi ing sablang kapanaligan keka. Mananu na sanang ing tetaga na pilubluban Jose, yang munye kapanayan kekami, karing pinandit ning kaligaligan at keyalang kasiguraduan. Mananu na sanang ing bie nang Jesus, yang manyalangi karing sablang pamilya, kambe ning espiritu ning malasakit at lugud. Mananu na sana ing grasyang makapakilus king banal a pamilya, lumwalas ya, ban kaulan na la ring sablang pamilya. Iti ipanalangin mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. O banal a pamilya ning Nazaret. Pisanmedungan mu ring pamilya mi. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. Lukluk ta pu saglit para karing mapilan a kapabaluan. At makanyan mu rin, bukas, aldo Kapaskuan, December 25, alas 7 ya pu ning abak ing kekatang misa, ne? Uling deng anak banta maranang makapamasku, alas 7 ya pu maranang bagya ing karelang misa. At ing kekatang misang panyagana next week naman, December 31, alas 8 ya, e pu 9. Medyu maranang bagya banta aiwasan da itang papakbung naman. Keng Sabadu ne pu ing susunud misa kanita, December 27, ne? Anticipated Mass, kaybat ing kekatang ASOL Rectoral Council Christmas Party, kaya na pu itang anticipated Mass. Kaybat keng Domingo, 8 ampo itang 5:30. Sana pu ing Kapaskuan, pagmasusyan tayang masaya, king pamiabe-abe ta bilang metung a pamilya. At salamat pu kareng mag-donate, Sister Ludivina Rivera, 1,000, Anonymous, 500, Nilo Nicdao, 5,000, Irene Rivera, 5,000. Come January, ini pung sound system tamu pagawa ta ne, mandam tamung mic mu naman, banta salese mu naman ini kekatamung misa ne pu. At kareng e gana-ganang migkalub sarili da sa pinansyal, kagiwan, pibandian o talento, dakal pung dakal a salamat. Kanta yu ne mu itang Pasko, bang kanita. Kabang babasan ko ring makabang areni. Masaya kayu. Daramdaman yu, e makayang pakasikan, e. Dakal pung salamat kareng kekatamung Rectoral Council, pamanimunan nang Sister Eden Kapati. At asna pu kalagu ing kekatamung kapagmasusyan, deng kekatamung decorations. At salamat king kekatang Parish Finance Council mu naman, ne? Pamanimunan nang Brother Edward Timog. Miglele tang pondo para kareti. At deng electrician, salamat kang Engineer Peter Losong at Brother Celso Ocampo, king saup da, yan pu migaganap, ne? At kareng aliwang members ning Rectoral Council, salamat pu, Brother Omar Lariosa, kareng EMBC, Eli Rose Magtoto, king service, Nathara Weng, Wens Langit, ding altar servers, Ervin John Magtoto, marugya pu saup, Brother Erwin, king kekatang liturgy. Palakpakan ta ne pu i Brother Erwin. Marugya pu saup king coordination king kekatamung liturgy. Aniceta Pineda, Lecom, Princess Clara Yalong, Media Group, Maria Lourdes Yumol, Coordinator king Youth Ministry. At makanyan mu rin, dakal a salamat detang meg-perform nandin, ne? Salamat king pamanimunan na ding director, scriptwriter, ampong editor, Eli Rose Magtoto, palakpakan ta la pu, Analea Mendoza, headed by Maria Lourdes Yumol, ing kekatamung youth minister, ne pu. Salamat detang ginanap, Natara Wens Langit, palakpakan ye, Shanley Stephen Roque, Rain Kyle Damaso, Kalel Lusong, Mariela Jane Estacio, Charmaine Dane Olalia, Alexi Laksamana, Elsigel Guanlao, Moises Malig, Gabriel Bungay, Michael Gwen Estacio, Nicolo Guanlao, Ronald Mansala, Marlene May Villamor, Mary Rose Matito, Hazel May Guanlao, Charlie Danes Cañosa, Josel David, Mary Stephanie Santos, deta pung ginanap, Joseph, Prince Arjon M. San Pablo, ampo i Jubel Frances L. Yanco, i Mama Mary. Props men, Marcos Jan Rivera, Jean Antoine, Nataro Wayne Langit, Joros Salengua, Leonard Guanlao, Cyrus Arsiga, Jerome Anastas, Ariel Cruz, at ing kekatang rectoral group. Dakal a salamat, maragul a mekasaup itang kekatamung panunuluyan nandin. Deng pung flower design, Lawrence Mendoza, at king pamaglinis, i Brother Ray, ampo i Lynn Baltasar. Palakpakan ta na pu, nakalinis ngening 10 aldo, agyang ilang adwa, maragul a saup kekayu. At kekayung bang sinaup, dakal a dakal a salamat. Deng kekatang meging choir, ne? Deng choir, deng Mater Dei Choir, Friends Forever Choir, Himig San Nicolas, at ngeni, deng Santa Cecilia Choir, headed by Brother JR Meneses. Palakpakan ta la pu, ne? Salamat. At deng king abe ku kumbento, Sister Lai David, ampo ing personal assistant ku, Sister Consuelo David, ne pu. Ing kekatang sakristan, JR Meneses. Dakal pung salamat kekayu. King Dios, ing e kanang sikanan misadsad, at sana pin to God all be the glory. Pasibayu, dakal pung dakal a salamat. Merry Christmas to everybody. Okay na. Nung atin mekaniwan, ing Dios ya nang bala kekayu. O, talakad ta na pu. La, la, la. Ita pung menimuna king panganyalangin na ning kandila na ning Pasku, Brother Florentino Mercado, at king saup da king kekatang shrine, dakal pung dakal a salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduko ya reng buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios Ibpa, a linalang kekatamu parati nung patnubayan ding daklat ning bie yu. Amen. Amen. Ing Dios Anak a mibait busal tamu, parati na kata sanang kakabus. Amen. Amen. At ing Banal a Espiritu king aslag ning kayang upaya, dinan na katang sikanan at grasya. Amen. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning mayupayang Dios, ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, meta king kapayapan, mibait ne ing Aring mangabus kekatamu. Salamat king Dios. Merry Christmas, Happy New Year to everybody. Dakal pung dakal a salamat.